Iyanatu ampai engka yaseng dosa langganang. Iye, engka metto tu dosa langganang, Pak. Purani itobakang, ijama si. Pura ipigau, "Wallah, astagfirullah, tassala sika maji, nengka kasi upigau, ya astagfirullah, astagfirullah." Sana ganna tellung esso najama si. Iyana tiasa dosa langganang, engka memetto. Innallaha sami'un alim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa syifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah maghrib yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukurillah, kaki pada maddeppungeng ri lalenna iya onrong mabbarakkae. Alhamdulillah, puraki pigau siddi pakkasiwiang, sitongenna iya pallawangenna mangaribi issae ipakkegunai untuk taklim. Tapi rogiki narekko mangkalinga bawangngi ceramah. Makanya, iyako tudangngi okko ilalenna masigi'e, sekaligus kita niatkan iktikaf supaya dobolo'i appalangngi lolongeng. Inatu ampai duduk berdiam di dalam masjid bisa diniatkan sekaligus iktikaf supaya de tarogi. Dua aga-aga ilolongeng dalam satu waktu. Makkiro. Untuk iya kesempatangnge, parelluki upangolongeng makkada, iyatu okko ilalenna agamata, de nengka naleppe tassiddie selleng tentang masalah doa. Jaji, de nengka to leppe tu ko paddoangengnge. Cuma iyami tu biasa nanto leppe pole ko paddoangengnge, narekko idi de to millau doang. Jadi, sininna tu jama-jamangnge ijamae okko lino, iyako decemmo, pasti ada doa. Itu tidak lepas. Jadi, na inti, yaregga intinna sininna paddoangengnge sempajang. Jadi, iyatu sempajangnge tennia tujuan. Jadi, aja talai sempajangnge tujuan, apa iyako talai sempajangnge tujuan, salah-salah itu. Jadi, iyaro sempajangnge ala'mi, pakkakkasa. Tennia iyaro tujuatta ro. Tujuanna to massempajang itu sitongenna doa. Kadangkala engka taupa naseng iyaro sempajangnge tujuan, sehingga iyana purana massempajang selesai urusan. Bettuangenna bacanami sempajangnge pokok. De nalai sebagai alat. Iyanatu nakkeda tau panritae, iyatu sempajangnge pakkakkasa napaturu Puang Allah Ta'ala lao ri atanna sebagai alat untuk mangillau doang maddalari lao ri Puang Allah Ta'ala. Kamakomiro. Tujuanna aga? Makkuiye, sininna nabie maddioloe, engkae napaturu Puang Allah Ta'ala, engka maneng pakkakkasa yalengngi untuk mangillau lao ri Puang Allah Ta'ala. Banna nabitta juga demikian. Jaji engka to pakkakkasa, tapi magi nengka iya sempajangnge untuk umma'na nabitta, Itu ternyata hampir semua aktivitas narekko matane'i diawali dengan sholat. Diawali dengan sholat. Padahal sininna jama-jamangnge engka manammo doanna. Itu musafir, engka yaseng doa musafir. Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Kan iyaro ibaca ko to melo jokka. Tapi magi nengka yaseng sempajang sunna musafir? Kan begitu. Taubat juga demikian. Kan engka doa-doa dalam keadaan taubat to. Totoba lao ri Puang Allah Ta'ala. Bisa dengan istighfar. Ibaca astagfirullahalazim, diawali dengan ingerangi kesalahatta. Tapi magi nengka yaseng sempajang sunna toba? Padahal sudah bisa bertaubat narekko ingerangi dosa dan diikutilah dengan istighfar supaya natutui Puang Allah Ta'ala. Tapi magi nengka yaseng sempajang sunna toba? Atau narekko engka aga-aga yacinnai, kenapa kita berdoa? Kenapa masih ada namanya sholat sunnah hajat? Coba kali. Doa sesudah berwudu, magi nengka mopa sempajang sunna jenne? Jadi sitongenna iya sempajangnge tennia tujuan, ala'mi. Iyako massempajang sunna musafirki, iyaro sempajangnge iyala ala'i. Isa'na iyaro sempajang sunna musafir e doa. Kan pada-pada mi bacana to? Dega bedana, Pak, sempajang sunna toba siba sempajang sunna musafir. Aga bedana? Niatna mi bawa to? Coba deh. Niatna mi tahayya iya mato, roko ki iya mato, suju ki iya mato. Sempajang sunna toba makkoto, sempajang sunna hajja makkoto, sempajang sunna jenne makkoto, sempajang sunna tahiyatul masjid, pada-pada mo nemmo, sempajang subuh siba sempajang sunna tahiyatul masjid e, pada-pada bacana, pada-pada rokokna. Aganna pe beda, niatnya saja. Okkoni narekko maponco'i pahanna tauwe manuru tau panrita pahakikie, iyamiro bacana sempajangnge nala tujuan. Iyanaro bacae terformat, iyamiro napake, padahal sebenarnya tidak. Makkedai tau panritae, onrong millau doang kaminang makanja ilaleng sempajang. Apa okkui sempajangnge makanja ladde ipake mangolo lao ri Puang Allah Ta'ala. Apa iyako paddoangeng engka mo pellawai. Walaupun nanti doa itu terbagi. Makkeda iya nagenna 40 taung millau doang, mammula engka jaminang. Engkana haddesa kennai. Makkeda Nabitta, iyako gennai 40 ummakku sipulung-pulung, salah siddinna ko tu engka walli. Na iyako millau doangngi itarima paddoangenna. Iyanatu ampai Imam Syafi'i makkeda, sholat Jumat nanti sah kalau cukup 40 jamaah mukim, kecuali ko tu kampongnge de nagenna 40 tau. Magi nala standar 40, termasuk sholat jenazah. Magi sempajang to matewe, nakkeda Nabitta, pagennai 40 jamaah, usahakan 40. Nasaba engka jamina ko gennai 40. Iyanatu ampai ko to massempajang parellu bere jama makkoe, nengka mo 40 jamaah, onroki millau doang. Magai, na iyako nakkai limanna tekko tu nengka mo mangaming okko tu itarima doanna. Nasaba magai, Nabi jamin, salah satunya pasti ada waliullah. Engka tau napuji Puang Allah Ta'ala. Iyako mengillau doangngi, itarima paddoangenna. Tapi mega tau makkokkoe purana mabbere selleng luppana massu. De nonro massikkiri. De to wakkeda salai, de wakkeda salai iyaro madde de nillau doang, apa tania memang tona sempajang, isaliwenna sempajangnge. Tapi iyako meloki saro, onroki. Kamakiro. Nasaba bonus iya tu. Magi tau panrita je na mega amala mi monrina nasaba memang hadis. Engka istighfar. Engka la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu ala kulli syai'in qadir. Magi nakka 10 ko mangaribi. Nasaba memang ada hadis. Rasulullah mengatakan, siapa yang membaca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu ala kulli syai'in qadir, akka 10 di waktu petang, Maka namo pada eganna busa wae ko tasi'e dosana, engka tu naddampengi Puang Allah Ta'ala. Kan begitu. Jadi iyaro tau monroe baca iyaro sibawa imangnge, iyanaro tau malolongeng addampengeng. Walaupun iyatu sempajangnge, Pak, passusu dosa. Pak, makkedai Nabitta, iya ko lai massempajang atanna Puang Allah Ta'ala, nala iyaro dosana Puang Allah Ta'ala napatadangi ko salengkana sibawa ko ulunna. Iya ko rokoi sibawa ko sujui, taddennai dosana pada taddennana daung-daungnge pole ri takkena ajue. Iyatu ampai maderri maringeng pappeneddingnge ko to pura massempajang. Iya ko tamai wettu sempajang matana seddi pappeneddingnge. Iyana to pura massempajang teppa maringeng seddi, nasaba engka memang tu dosae nataro Puang Allah Ta'ala. Iyanaro nalegga, iyanatu ampai dua tu onrong pallegga dosa laleng sempajang, roko sibawa suju. Dua tomi tu baca pake subhana. Subhana rabbiyal azim ko to roko, subhana rabbiyal a'la ko to suju. Iyami tu dua monri mallegga dosa. Jadi iyanatu ampai makanja ko mettette rokona, mettette sujuna. Mettette roko. Iyanatu nengka narampe alena Pangulutta Imamul Ghazali, sempajang sunna patanrakangi monrinna loroe. Ko to pura massempajang loro, to massempajang sunna patanrakang. Itaroi malampe bacana, metta rokona, metta sujuna. Patanrakang, dua rakang cidi bere selleng. 70.000 malaeka maccio massempajang okko monritta, menurut riwayat. Jaji, iyako meki nacciori malaeka 70.000 massempajang, tajama iya sempajang sunna patanrakangi monrinna loroe. Sempajang sunna loro moro, rawatib mo, imonrinna loroe tapi patanrakang. Cuma malampe bacana, sekitar 40 ayat dibaca. Makkeda de apa je namega sura wapala, aja na je namega, Qul Huwallahu na taganrusu akka 50. Namaega na tu. Kama komiro, kama lampe bacana. Qul Huwallahu natamba matteru. Iya ko akka 50 ni tu siaga ya, Qul Huwallahu lima. Lima ya atau enneng? Hah? Lima ayat. Berarti ya ko lima ayat kali 50? Siaga ni? 250? Namaka na tu ega? Namo akka 20 mi tabaca. Itu, tabaca Qul Huwallahu, malampe ni tu. Tapi akka 10, akka 20 tabaca. Rokoki, pettetei baca Subhana Rabbiyal Azim. Aja nakkatellu. Akka 21. Sujuki makkoto. Makkedai Imamul Ghazali, narampe salah sidi hadisna Nabitta pole ko Aisyah, siapa yang melaksanakan sholat demikian, maka 70.000 malaikat maccio massempajang okko monrinna. Dan malaikat inilah yang tidak pernah berhenti bertasbih dan memohon kepada Allah supaya orang itu diampuni dosanya. Iya ko to mega-ega dosana, iya natapake. Apa iya ko paddoangetta mi tarima, ais, marajing-rajing. Iya na tannia paddoangeng malaeka irennuangeng pa manrasai. Pa iya idi megani masalah ipigau. Betul? Jama-jamangnge ko pasae pabbalue majarani malempu. Pa nasana to makalasi memang je, tanielli ji to maccio to na makalasi. Itu. Kemudian di makoro. Iya, marejjini leppa jini tania paddoangeng malaeka apa bu manrasai. Iyanatu ampai tau panrita makkeda de assidekka subuh ko. Apa malaeka tu millau doangengngi tau massidekka subuh e. Iyaro. Usahakan sedekah subuh, sedekah Jumat. Malaeka tu millau doangengngi tau e. Ya, Pak, iya ko alewe mani ai marejjing-rejjing. Iyanatu ampai doa berjamaah, magai pasti salah sidi nengka itarima doanna ko tu. Maccioni. Cuma memang engka dua tellu tau pahami ati yasengnge doa bersama. Engka makkeda yasengnge doa bersama sibawaki millau doang, tapi pada laing illaue. Pada ko makan bersama, sibawaki manre, tapi anre matiko anreku, anre mati anreku. Sibawami. Eto? Jaji illau matiko millaue, millau matia millaue, apa de je tu napada-pada illaue. Pekko niko pabbalue ka iya na paggalu ko iko. Millau ko bosi, ya, de na cocok tu tarala sakku ko bosi. Ega makkiro. Itu. Iyanaro nala dasar, padahal engka yaseng doa umum. Asalamakeng lino akhera. De gaga tau de nalellung iya tu. Barakka pole ri Puang Allah Ta'ala, attettekeng teppe'. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wala ta'atika. Ya musabbital qulubi wal absar, tsabbit qalbi ala dinika wala ta'atika. Allahumma maghfiratuka auza'a min dzunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Maka ega. Tapi iyako jama'ni, ipakeni doa jama'. Allahumma maghfiratuka auza'a min dzunubana. Itu. E Puang, addampengemmu lebbi maraja naiya dosaku. Wa rahmatuka arja indi min amali, pammasetami Puang maladde uharapkan ri lalenna sininna deceng upigau e pakkasiwiang. Iyanaro paddoangenna walliero. Makkedai alena pangulutta Imam Nafil Al-Karimi, nigi-nigi baca iya paddoangeng iya katellue, sininna dosana napigau'e mancaji deceng. Sininna amala'na namasei Puang Allah Ta'ala. Iyanaro tabaca, Allahumma maghfiratuka auza'a min dzunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Allahumma maghfiratuka auza'a min dzunubi. E Puang, taddampengika. Auza'a min dzunubi, sininna dosaku. Taddampengi sininna tassalakku. Wa rahmatuka arja indi min amali, pammasetami Puang maladde uharapkan ri lalenna sininna pakkasiwiakku. Itu kamakomiro. Jadi tapalamu ya? Hah? Mabekko-bekko memang tu. Tapabbicara ogi ni ko mani. Allahumma maghfiratuka auza'a min dzunubi. E Puang, maraja addampengetta Puang naiya dosaku. Yase addampengetta. Sebenarnya itu hadis qudsi. Inna rahmati taglibu ghadabi, kata Allah. Pammaseku yase naiya caiku. Iya, namo maga rajanna dosae ko namaseki Puang Allah Ta'ala yase iyatu. Inna rahmati taglibu ghadabi. Makkedai Puang Allah Ta'ala, sitongeng-tongenna pammaseku yase naiya caiku. Namo Puang Allah Ta'ala murka, iya kissana iya hadis qudsi nangkennoe, kissana iyaro anak mudae memperkosa mayat. Engka tau pa, tau jasipa tongeng, de najja iya pa namassa tongeng jasipa e. Iya nang tugasna makkea kalabbong, makkea kiburu. Iya na pura nakkea kalabbong na te na de keluargana te ko pura mallemma to mate, nala iyaro kaing kapanna, nasessai nappa nabalu. Iyanaro napake boto. Jaji pawalunna tauwe nabalu. Tau matewe, iya nalaba na keluargana, nakkeani pemeng, pa marommo nakkea ko, nappa nala pawalunna, nappa natutu pemeng, iyanaro nasessa, nappa nabalu. Na de apo nalliangi nanre, nabotorammi. Kebetulan iyaro matewe anak dara koro kampongnge nama dara kaminang macantik. Takkalupa maniani tanah. Kemudian dia memperkosa. Tau mate naperkosa. Nappa dengan izin Allah ternyata iyo nak makkunraie mate, mette. Mette dengan izin Allah. Makkeda, "He anak muda, okko matu sorimonri tetap illau pertanggungjawabammu. Tadi saya sudah dibersihkan dengan sebersih-bersihnya, makkokkoe mucarepaika." Tasseleng, nasoro bawang maninno iya natibungi masija. Nappa lari lokko Nabitta, mallaporo, "Ya Rasulullah, engka mopa ga lalenna yaddampengi dosaku?" Makke Nabitta, "Maga dosamu?" Nasa maraja. Makke Nabitta, "Pauni," nasa masirika, "ya Rasulullah." Makke Nabitta, "Paumui, maga rajanna?" Nasa liwa rajanna, "ya Rasulullah." Makke Nabitta, "Pada ga rajanna Jabal Uhud?" Nasa marajapi. "Marajapi, ya Rasulullah." Makke Nabitta, "Weh, maga mana rajanna?" "Pauni." Makkeda masirika, "ya Rasulullah." Nabi mengatakan, "Sampaikanlah kepadaku, Allah yang akan mendengarnya." Aga naseng, "Ya Rasulullah." Dia ceritakan, "Saya memperkosa mayat." Macai Nabitta, mitti pusa'e polokko sara'na. Lari wae pusa'na Nabitta, mitti polokko sara'na, macella rupanna. Nabi marah. Nappa makkeda, "Keluar." Onro caina Nabitta. Kemudian turun malaikat memberitahu kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, Allah menyampaikan langsung itu, 'Inna rahmati taghlibu ghadabi.'" Podangi Nabitta, "Iya pammaseku lebbi yasi naiya caiku." Nasaba iya anak muda onna mallaleng ke sena padang pasire, toli sitoba-tobana lao ri Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Dena gaga Puang, idi mani urennuang, namo suro malebbimu de tona namelo tarimaka." Dan dia bersujud di atas padang pasir, kemudian taubat sampai air matanya itu membasahi pasir yang ada di tempat sujudnya. Kemudian turunlah malaikat memberitahu Rasulullah supaya orang ini dicari. Keluarlah Umar dan Abu Bakar. Dan ternyata yang menemukan adalah Khalifah Umar. Itu napodangi makkeda, "Wahai anak muda, Allah sudah menerima taubatmu dan dia menitip salam kepadamu." Langsung meninggal pada saat itu. Dan inilah anak muda yang hilang jasadnya di kubur. Pas pura ilemma, taddettui jasadnya. Itu dalam riwayat. Dijemput langsung jasadnya oleh malaikat untuk diangkat ke langit. Jadi, yakoni ro monro makkeda iya pammasena Puang Allah Ta'ala, yaseni addampengenna, istilahnya ne dosamu, yase ada pammasena Puangnge. Ya jaja tamaseleng, namo maga rajanna dosae tapigau, tatobakangi. Apa deje tu gaga tau pa dega dosana, degaga. Makkedaki tau panrita, namo tau panrita engka to dosana, dosana. Nabitta cuma Rasulullah yang maksum, itu pun dijaga oleh Allah. Ada kesalahan tapi Allah langsung tegur. Iyo pui di ko tassalaki, biasa terlambat ki toba. Iyanatu ampai engka yaseng dosa langganang. Iye, engka metto tu dosa langganang, Pak. Purani tobakang, ijama si. Pura ipigau, "Allah, astagfirullah, tassala sika maji, nangka kasi upigau, ya astagfirullah, astagfirullah." Sanagana tellung esso najama si. Iyana tiasa dosa langganang, engka memetto. Karena Rasulullah mengatakan, "Tidaklah seorang yang beriman kecuali dia memiliki dosa yang dia lakukan, kemudian dia taubatkan, tapi dia kembali berulang untuk melakukan." Iyanatu nakkeda sininna anak appona Adam engka maneng kesalahanna. Tapi sebaik-baik orang yang bersalah adalah yang bertaubat kepada Allah. Iyanatu nakkeda, "Innallaha yuhibbut tawwabina." Napoji Puang Allah Ta'ala tau mallau lisue toba. Tania tau cicengnge toba. De nakkeda, "Innallaha yuhibbut taibina." Makkeda, "Innallaha yuhibbut tawwabina." Berbolak-balik bertaubat. Jaji aja muta petturennu, sempajangnge natu mancaji pallega dosa. Iyanatu ampai Nabitta de tu gaga jama-jamang pa de gaga paddoangenna, titani gare. Barassingeng ite ka paddoangenna, yang kalinga ite barassingeng ka paddoangenna. Mitaki uleng, bagasanna bulan purnama engka paddoangenna, mitaki bulan sabit engka paddoangenna. Meki tama bolae engka paddoangenna, pokokna engka maneng, meki mabbaju-baju engka paddoangenna, meki tama WC, degaga tu dega paddoangenna, meki tama masigi engka paddoangenna, meki tama WC engka maneng, massuki pole masigi, massuki pole WC engka maneng, cuma maderri mi deni apala. Demi nia pala maneng. Iyanatu nengka tau panrita makkeda de, iya ko de muapalai doa khusus, pake doa umum. Yasengnge doa khusus meki tama masigie, "Allahumma ftah li abwaaba rahmatika." Massuki pole masigi, "Allahumma inni as'aluka min fadlik." Meki tama WC, "Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is." Meki matinro, "Bismika Allahumma ahya wa bismika amut." Motoki pole tinro, "Alhamdulillah ba'da ma amatana wa ilaihin nusur." Makkeda, "Wade apa wapala, Ustaz?" Magampang. Meki tama masigi, bismillah. Masuki, alhamdulillah. Iya bener. Meki liu, bismillah. Motoki, alhamdulillah. Iya bener. Iya ku iya mo paro de tapalai mate bawanni. Makkunru ladde tongeng tu ko. Bismillah, alhamdulillah, de niapala. Itu. Iyanatu nakkeda tau panrita, yang penting de mulobbang, aja lalo na kosong. Ya makkiro. Iyanatu ampai ko meki matinro, patammakangi korang alewe. Kega, kulu Allahu katellu, kai patammaka korang alewe itu. Engka lalo tu tau panrita pajjamingi makkeda nengka tau tuli napatammakammo korang alena katellu nappa matinro, insya Allah de namasola watakkalena ko mate. Engka tu. Kulu Allahu katellu, tapi aja ni baca bawang. Aja ni baca bawang, kulu Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Aja nakko pakanjakiwi. To, pada miji tu ayat kursi, Pak, ko engka tau tama-tamani baca ayat kursi, apa ayat kursi mi tonri mappasanre. Nai de setangnge lettu. Nek dai lancari bacani bellisi nai di. Pak, napala ayat kursi tu setangnge. Napala jing itu ayat kursi, tania hati di bang mapala. Na de' lettu maderri engka tau tama-tama pale bacang ayat kursi, weh, lancar pia baca iyaro. Magi nasaba okkomi ayat kursi mappasanre, de' na okko Puang Allah Ta'ala. Na iya ko macawe te ko Puang Allah Ta'ala, namo de' nabaca ayat kursi, mitau tau setangnge. Apa iyamiro nitau setangnge, tania ayat kursi. Na makkiro. Makkitu, Pak. Jadi, ibacai, nipaliseri paringngerang, appejeppuang, mitau setangnge. Maka je ko engka bangkung na makunru. Namo maka loppo ko makunrui, ai, dega, namo to mabiccu mi ko matarangi, hai. Mitau, makko matitu setangnge, Pak. Jadi aja takkana maji pi bacang ayat kursi na de nassu setanna, na de tappasanre lao ko Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nangka makkeda to panrita, pannennungngi paringngerang ri laleng lapaleng. Apa niga punna lapalengnge okko koro mappasanre. Iyatu ampai Imam Malik, maladdani tau setang. Sandala'nami napake maccekkeng okko ilaleng WC we, le bawangngi tau atama-tamangnge, lari setangnge madde. De naruyai, sandala'nami. Itu, sandala'na. Makkedami engka di sandala'na Imam Malik, nappa laloangnge, pajani malasa. Apa 30 taunna jenne'na sempajang mangaribinna napake massempajang subuh. De nengka natinro selama 30 tahun menghatamkan Al-Quran. Iya kedua metui napatemma Quran sesso siwenni. Siseng-iseng liweng sempajang, ciceng ilaleng sempajang. Ini tau setang. Yo puidi iya mi ko ramalangi to mappatemma. Jadi, tapi alhamdulillah, to sukkuru na tu ko to mangaji. Maga pa iyaro de sisa ga baca Quranna. Iya. Jadi, Pak, itu agama, Pak, masing-masing orang diberikan keistimewaan. De to tu napada-pada maneng. Iya tu ampai Nabitta makkeda, ko engka sahabat makkutana, "Kega amala kaminang makessing?" Maderri makkeda Nabitta, "Amala kaminang makessing salat pada waktunya." Madde'i matu taiyaro nangka sipole makkeda, "Kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "Berbuat baik kepada tetangga." Madde siaro teng kasi tello makkutana naka, "Kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "Perbaiki akhlakmu kepada istrimu." Engka sitau pole makkeda, "Kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "Berbaktilah kepada kedua orang tuamu." Engka si tau pole makkutana, "Kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "Percepat membayar utang." Maji naliang maneng, oh, ternyata iyaro tau makkutanae pada lea sussana. Tello makkutana, "Kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "Mempercepat membayar utang." Apa iyaro teko minrengi make tanapa nawaja. Itu. Pole sisi dia makkeda, "Kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "Perbaiki akhlakmu dengan tetangga," nasaba magi dega bali bolana lewa sicocok. Jaji dena iya tu makkeda, "Kega amala kaminang makessing?" Salat pada waktunya. Iya mi poda tau make itu tau maguttue moto. Iya ko imangnge dena mungkin dena salat pada waktunya, pa alena imang. Iya nagaro amala kaminang makessing tania. Kada makkutana kega amala kaminang makessing, makkeda Nabitta, "La taghdab, jangan marah." Iya ko tau pappella-pellang, amal yang paling bagus jangan marah. Iya ko tau sekke, amal yang paling bagus bersedekah. Amakkiro. Tasappani gare kega amala kaminang marejji tajama. Iyanatu paling matanre appalanna. De tu napada-pada maneng, Pak. Engka tau ku isuroi massidekka, hai. De musuroi nassidekka. Lebbi topa nabbereng. Iya to ku isuroi mappuasa liwa derekena. Asa iya tu lagi ramalangnge sa disiparasa-rasai. Palagi iya tu. Sipaddu-paddu tu. Jadi dari sinilah kita bisa diukur. Makkeda kega tonroi marejjing, iyaro gangkulleangeng tajamai. Nasaba di situ pahalanya besar. De napada-pada maneng te, Pak. De. Itu ampai engka sahabat, de namettu dan riolo massempajang. De namelo lokku yolo sa pertama. Tuli monri-monri mi monro, padahal masijengka. Maka sijengka depa natama wettue nangka, tapi de namelo sappi yolo. Itanaiwi makkeda made mulai yolo. Naseng mitauka, iangga sika matu kapuji-pujiang. Imonri bawanna. Masijamo engka. Iyanatu ampai makkeda Imam Malik, pas toa Imam Malik makkeda, iyaro ko majjumai tauwe, makkeda saf pertama itu mendapatkan pahala sama dengan bersedekah satu ekor unta. Kega namassu? Iyagaro tau okkoe tudang yolo atau masijae engka? Tegere. Imam Malik. Makkeda maga ko engka tau tette 11 mopi nangka nako masigie. Sa pertama mato sanna iyaro, apa alena pammulang engka. Makkeda iya ko iyaro tattongeng ko sa pertama, yaseng sa pertama, pekkoni ko makkatobba pi de nengka luppa tama langsung lokko ro tattong. Jaji naro lolongeng pada untae appalanna, na terlambai. Makkeda Imam Malik, dena iya tu napakkelori, iya mi tu napakkelori tau masijae engka namui monri monro. Makkedai gurutta Kali Sidenreng, iya ko cia ko mappangewang, asija ko lao nappa tudang riolo, manessani mulolongeng. Jadi makkuami tu. Jadi iyaro tau panrita begitu saja kuncinya. Makanya kadangkala mazhab itu ada solusinya. Makkeda le pendapatne, le pendapatne, sappa bawanni de nappangewang. Antu lima pangewang. Makkiro. Padaro na doa bersama. Makkeda de, accono millau doang. Pattuju angami ko. Iya tona tu ampai sempajang bere jamaah, Pak, makanja. Nasaba kita bisa lebih khusyuk sholat. Lebih khusyuk. Engka to tu tau, Pak, bakkitangnga lao mabbere jama. Engka. Isa ya runtu dua tellu tau nasa asy. Deje sedding na manyameng sempajakku ko mabbere jama ka, Pak. Depa nalettu bacaku ko roko ka na tokko na ta. Depa nalettu, namelo manasa sedia santai massempajang. Lo pudaeng kaka loki sappa imam malampe-lampe bacana, malampe-lampe rokona nasa de apa aga ko kampong ya mana mi makai lessi. Engka biasa runtu, Pak. I makkadakai de, usahakangngi sempajang bere jama, sempajang parellu ya bere jamaki, sempajang sunna e patapalampe-lamperi. Apa iya tu ko dapa appami, iya tomi tu ilai paressa, iya opo ko mabbere jamaki mega moti rekeng, mammekko ni. Daku accioni, okko pi sempajang sunna tapassukui. Iyana tu ampai tau panrita de to nasama tu rupahang iya tu makkeda mesti akkatellu pa de, engka makkeda namo ciceng, subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Namo ciceng ko manessa moi. Engka to makkeda de, paggenne katellu. Pa iyana ciceng mi mubaca na de nalettu de naga murennuangeng. Iyaro cicengnge naseng daripada katellu dega manessa. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Aga je tu. Ciceng nako manessa moi. Itu. Kato makkeda de, paggenne katellu. Apa iya ko akkaciceng mi mubaca na de nalettu, de naga murennuangeng. Iyo poko katellu, iya ko de nalettu pammulangnge engka mopa dua. Itu, pada ko melli ko bandike, iya muelli ciddi, na malolo, sabarako. De na mutajeng. Iyo poko muelli tellu, iya ko malolo ciddi, engka mopa dua murennuangeng, makkeda to, to maddennuang mopa ko dua ewe. Engka to makkeda de, paggenne kapitu. Paggenne kapitu. Apa iya Nabitta massempajang dega dosana. Iya ko nabaca subhana rabbiyal azim katellu, mancaji appalang maneng. Iya ko makaega dosamu, iya ko katellu mi mubaca nappai passussu dosa, depa ga appalammu. Itegere. Jadi, sisala tu. Jadi, okkoni tu ampai fikih, dega bettuanna tetap berbeda. Nah, iyana tu ampai kokki agamae, Pak, malo masakka. Dua tellu paccarama engka ko masigi'ta, iyako iya arengkalinga moki matteru. Apa iya natu biasa, tuli mabbaca mo ro aseng aleku, ai ina, maka mopi ega deni appu. Engka si, engka gaga ulolongeng sere'na esso macawe, istilahnya, nappanna ro runtu makkeda ina, iya tongeng ro tau panritae riolo, maega-ega tongeng ro kitta nabaca, apa biasa wangkalinga, tapi de upake. Karena makkedaka, ah, de tosi kapang na mungkin, engka pendapat makkuaro, ternyata memang ulama kita itu sangat bervariasi dalam memberikan penjelasan. Jadi, makkuye, iyaro iya paona rewaka makkeda, iya tokki lalenna agamae, iyana to cadiddi mi pigau'i, malemma-lemma tu akkatenniangengnge. Tapi iya ko to mega, ai matedda-tedda tu. Iyana tu ampai suroi mabbere jama sempajang parellu. Nasaba okki tu addennuangengnge. Apa de tu nulle makanja manengngi paringngerangnge matteru-teru de nulle. Tette tuli engka lesse, tette. Nappa ditassiddi tau, Pak, tergantung juga keadaan. Kadangkala tu engka nengka na wettu husu-husuki massempajang. Engka to nengka na wettu nakenna wettu-wettu reppa. Iya tu ampai ko to melo massempajang je ipakanja-kanjaki nasaba dua tu, engka watakkale, engka bateng. Iyaro watakkalewe, iyanaro garakan, iyaro bateng, iyanaro paringngerang. Namarejjing to iya duaewe. Marejjing. Apa iya ko paringngerang mi bawang ipake, ai, masalah toi. Bettuanganna paringerrangi patuju, tette engka lesse okko tu. Iya ko de muallupai kada sianrakanni. Engka teddeng. Bettuanganna ipakanjaki paringerrangnge. Inna tette toli engka tassala. Iyanatu ampai de nasukku. Iyanatu kanja'na ko to mabbere jama. Iya ko to mabbere jama na to mancaji makmum, paringerrangi mani makanjaki bawang. Apa de tona to mappattuju baca. Itu engka mui mange tanggungi. Iyaro, tapi begitulah. Istilahnya maderrika tia makkeda, tasappa iyaro, usahakangngi nengka sempajatta ciddi yakkappoi. Aga manatu namegamo lima motu he, engka sempajang sunna, maga mani adegani passukku-sukku to. Istilahnya ko puraki massempajang parellu allalangeng cedde sara, pakanja-kanjaki ero buah katabbere'e, pakanja-kanjaki bate baca doa iftitah, Fatihah pakanja-kanjakiwi, bettuanganna santai aja na malessila, alhamdulillah rabbil alamin, maliki. Apa namoje tu anre ko yanre na de toni rasai. Biasa ki ga manre gaga mapalla ya, de parabami tama sumpang. Iya ma, deni peneddingi tu. Tacobani gare pakanjaki kongka gaga yimmau-maui, maserru-serru nappa yanre keme-kemai, weh, manyama nappa yemma mattemma-temma tu, makko mati tu sempajangnge, Pak. Iya nengka sempajang tattongka-tongkangai makko tomi tu. Itu jadi tacobai gare pattemma-temmai sempajangnge. Kui buangngi katabbere'e, rokoki yolona Puang Allah Ta'ala, itai alewe tokko ri yolona Puang Allah Ta'ala, itai alewe suju ri yolona Puang Allah Ta'ala. Makanja matoa tu. Yo pomi ko toli tappetta-petta, makkeda tajanga cinampa wassempajang, oh cinampa tongeng tu. Nah, degaga. Apalagi ko toli to maccio mi okko tona tena toli moni na kalassonna. Makkeda mamane, "Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Assalamualaikum warahmatullah." Degaga. Jadi pakanja-kanjaki gare, coba gare. Ina tu nangka sempajang penni okko bolae makanja ijama, sempajang duha, pattemma-temmai. Namoto sempajang sunna tu ko mattemma-temma insyaallah. Iyanatu nengka pasenna gurutta Kali Sidenreng makkeda, "Iko pangae innau mokko re." Bettuanganna, iyako engka tau tuli memminnau, suro memminnau. Iya nengka tau kalasi, suro makalasi. Bettuanganna paboto, tari boto, tapi ciddi bawang, aja lalo nasalai sempajang. Iya to tu namakanja sempajanna nasalai maneng iya tu matu. Iya, makkeda paboto namelo massempajang, suro laloi massempajang pabotoe. Suroi massempajang passabu-sabu, suroi massempajang passobisse, suro ti massempajang tau kalasi, suro maneng massempajang. Tapi suroi pakanjaki sempajanna, apa nasalai maneng iya tu matu ko makanjani. Apa engka sahaba'na Nabitta makkeda, "Meka tama selleng tapi dule pajeng minungnge." Makkeda Nabitta, "De'na marigaga tamano." Tapi aja lalo mumabo ko meko massempajang, apa nallupai matu kada senrakangi. Jadi, ya, ya, nasaba, wah, magampang mo tu pale, makkeda Nabitta tamano. Minung, mena me massempajang de minung. Sisenna nataro makanja sempajanna ina makalellenni ko melo i minung. Iyanaro sempajanna pattuju. Imakkitu, iyami ko de nassempajang, Pak, de ga lalenna ibajai lalenna madeceng. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, iye ko paboto, assempajang lalo ko, ha. Iye iko tau makalasi, assempajang ko. Apa iya muassempajang motu engka lalenna mumadeceng. Apa iyana de mujama, de gaga. Makkiro. Iyana he. Jadi, iya tu ko iya apa, made tu anu, maderri engka ko tu pattatto aga ko mai betta nasang alena tau lampa, maderri lao makkutana makkeda, "Meka je magguru-guru?" Kami agguru itu. Nakkeda, "Pake salama," dakko aja na pake salama paling makanja sempajang. Okko po cappa'na sempajangnge millau doang. Suju paccappureng po millau doang. Okkoni tu pake salama makanja ladde. Makkeda aga ni baca, akkeda passalama ka po pakanjaki teppai ri lalenna tikku, dakku insya Allah salamaki. Padahal pahanna ro alena makkeda tasalama minnau. Tapi ko ipaggurui makkeda iya tu tetteki teppai ri lalenna tikku po tapassalama ka. Paja matu itu minnau kitarimai doanna. Kan makkuamiro. Jadi dari dulu ulama kita itu tidak pernah permasalahkan. Nasaba engka metto tu tau ipancaji makkomi mattiaro. Iyanatu gurutta Malik Belawa naseng, ai, iyatu tau kalasie tuli engka metto tu ipancaji. Teppaemi tu stelli, iyanatu nakkeda nengka tau bukku inga'na tau kalasi-lasi iyatu. Nengka tau bukku inga'na, aja musibawangi dangkang, pa maega kala-kalasinna tu. Iya nengka tau marenni sala-sala, ai, aja lalo musijokkang, pa mage nacappuri duimu tu. Aja musidangkangeng. Makkiro. Nengka tau malebba arona masegga tu. Nengka tau malampe amputuna paccanringeng tu. Engka maneng narampe gurutta ro. Jadi, iya tu tauwe, Pak, sijajiangeng memang ti modele'e. Sijajiangeng jaji makkeda makkoa modele'na, makkoa kalasinna. Tapi okkoni tu fungsinna yasengnge teppe. Iyana makanja teppe na madecengi. Iyana taccabu teppe e malemmai, rewai lokko aslinna. Iyanatu nakkeda gurutta, "Oh, tau kalasi-lasi memang." Napa nitai modele'na. Jadi, makkiro, jaji aja de tu nengka tau panritae na masussa ko masalah makko tu makkeda, engka jero tau makalasi nitai gurutta kada, "Oh, mattanja-tanja tau kalasi memang." Iya, engka maneng. Dan itu memang dipelajari para ulama dari dulu. Engka maneng metto tu, Pak. Nengka tau mappalisu anninna. Na mangolo maccenne laiyawa, iyako maccenne laiyase de to tu na maladde. Iya to napputara laiyawa palisunna anninna, iya ko engka gaga nalekko jamu mario apa nala pe mamatu tu matu. Itu jadi makkoti to panrita ero. Sakira iya na upangolongangi mamagi-magi na pabarakai Puang Allah Taala. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.